Hajan takut TV kusungno, jadi norok Nowbar TV no subscribe kadi. Nowbar TV ni bisni kay norok joto TV pra hasni juda kok marok nugui mannai. Tapi tini ni simna Nowbar TV ni sarik sanja jorani panda porijak nai news na tuye. Tapi chung tini sanai Tripura hastebo Tripura sarok ni bisingo babu politics ni tam ungton abun chung tini norong pani ang share pinai. Oke, jara mama na thakayo kajan takote bukusang norok nayan hunai. Nadi chung Tripura hastebo je Tripura sarok neta chongkoi chung tam ni bagai bodo. Borong neta chongmani MLA chongoi rohmani karon tam. Kami amchai ni jungjar tongmarok no kiri khainan. Borok no chung neta sinam bahia je borok ni asuk thai jaga thang siling tongnani bagai. Nojaka chung tini poila no pekar jora jomonde nogot khajo kaisa lama tongo pekar jora ni gabutis amchayo abo mohon sordar kamirogot thangma wani jajo aing o lama tui nugo chung school ni student rogot thangmani kheba owa ni jajo jepropono choi klai mano abo baiden nai tomi ko wa khonoi ke abo ni pakano o kamini neta hunjangnai rok o lama rok naike belai khana sanai te asu simia chung de Tripura rok tini je luko adong rok chung tam no bagai buddi kheba chung kami u chaya tuya hamya tongmarok no yakang ni pakan chung du chung tabuk te kasa ko ge je Tripura chin je politics ni bisingo chung nukjaka baksa borok je kuda politics kenera kesam borok no nasi yang mani sak na yang mani borok tasi khai nanya kheba chung nuka tabuk ojorani politics kai agin haya tani baga himi kicha phelai kya tabun politics kai lekha kurung joto kisunu saimana kurung sinai no te omhai borok nango chung agin simine khlai pai na agin simi khlai pai ke no agin ro tam khlai man khaba naro tabu check ta phane borok na khai daro oplogo phane oplogon tong ke kheba amti hai keno oplogo phane oplogon tongnan na toni khai tinang Tripura sarok ni bagai busu jarate kaham na abo borong no bisar khajirite sai norong chasai khenasi so maximum no ka politics tabo injuan buri motha digina buri motha rago nuka jeng je group reason khai mani group reason khawoi sia borok no MLA busana musung jagai tong khai kai sia borok MLA ngoi no thanga Bidhan Sabha thanga jodi si kok sai kok thaje saimi am kok samani ulofana phirong na dingya Tripura san bagai santu buna dingya ke am hai borok no luk adong songoi ro hai de Tripura sa sinente mona khanai si Tungapun bisum nuka je nuknai sinai borok no kebo chajaya chini borok ke haike chajaya male tabo haseu nuka krokcha belai khino kok sanani kire joto dikde no motamoti knowledge tong haipano amti hai borok no ke chajaya o je leader no bising no tamne ke bono to ha khikai nai takute bukusang wanchu gai norok tabo ni jara wo yak risedi tinang kahani bagai abo sudu nini bagai simi inggo joto Tripura sa khodani bagai hamnai neta ni bagai hamnai tei je jonagon ni bagai hamnai teba te jara te ni bisingo no saimanai je Tripura sa tinang hamnani chanani tabo ojara hingai khroksana chung oplogo toniawoi joto saman baksa ke kurung borok na luka adung chongkha hingai Tripura sarok ni bagai na hamnai Tungte nuka je leader ang bising saklai mani angsi kurung angsi but chanai angsi president chanai angsi pro president chanai rakhani nai takute bukuksang tomung noro amti haike saksangna sijak nujak hinkai abo Tripura sar borok na jase khaisinai sabo sijak sabo no chaje phiaba lukorok je borok kaham o borok no but buchari kai Tripura sarok ni bagai kaham khlainai Tinanggo Tripura sarok ni bagai je jaga thangai kok sana nango a jaga ko thangai
sabano amti hai borok wansona no buskangni chongmare lupa adon chongkhang kei Tripura salon bagan berakena hamnai chini bisingo chung tabo sak sak seja nani joraya tamne ke chung nukha tabo saka hingke to angwa hami hinjaksinai kata kata sanani butangya tamne politike leader ta ani sarai kusu bai jotno akra man jotno gyan guni mangse borokna ban sana butangya ja Tripura hasteo je tabo ni situation je no betama abo sankang corona corona butangya ang kyo chung kaisane ma wanchu kai kurung borong nore chung kurung no ma hine sine borong no sima jaga no ma rohna o jaga bo thangga achuk khampai ka hamana no bo borong be jaga no hi wanchu tongkare nini ani bagai no hamya nsinai আর বুড়িরংনি বিসিংও তাবো যে সানাই যে প্রোগ্রাম সাইমানে গরম হাই বড় नं চংখাইছো কেবা তাবো চংনা কা বুড়িরং বিসিংও জানি জানি লিডার नं মানে কাইসা বিনি লিডার ko boni group হানিনে আর নাজি তাবো সানা থাকে মুং ন কই মাস থাকে Tripura mo কোনো পলিটিক্যাল গত চংআইগিরে গনো কাছে বুড়ি বুসারনা অংকমানি ফাবা তাকে Tripura সারকতা মু থাংনানি হাই কমা বুড়িরং অংককা baksa buri rok busai officer khai tongo engineer khai tongo doctor khai tongo hai buri rok phano hoga ke borok khai mani yago ke borok na khoti okogo toni jaka amti buri rok na di borok sikango politics khai wani borok nukung hukung go jotesto chana nang obab kari ingi tongo borok bom busai cha rok borok jotesto chari khani toni ton কিন্তু amti buri rok khai pheba je borok dokhani bagai kuni thani khoksa saya wai busani thane rang sanane dokhani bagai samung tanglan hine ongkhoro omhai boro rok no khai opogo khigrai toni man ke apni bagane lukurok bo kicha buji nane ungthung je leader rok ni bisingo bo buji nane ungthung chung mane sak bo status bujai tong sak bo status bujai tong chung bo jaga bo tong ang buju dirong abo nungni sak bo chikang ma khaine haike ang budbu chanan hingkeno ana support khai hine dor tui tong khaya haikele Tripura sa to mung sia borok no thangai luka dong songoi jodi Bidhan Sabha achuk tong khai sikango je mantri rok Bidhan Sabha thangai thu tong ma haikena thu tong khai ke Tripura san bagai na hamya nsinai ge aboni bagai na je luka dong chongnai rok no kojau jana je renai na bo kaham borong no ruti যাতে দোকানে বাগান নিয়ে আনি বাগান যতন বাগান সামতাং মানে যাবে 제땀 차지는 사는 떡고 고방만 동 캐바 되는 억곡 사간 게 박사 회도 자제 파랑 많은 감은 깨보는 바가 땅 박사 하여튼 그다 함양을 삼아 괜찮 지는 먹고 무스강 농문을 사고 아본 바가는 너버프니 거저 만에 이제 버럭 지는 바가 니니 바가이 아니 바가 삼다 만에 엄할 버런 정어도 대합 좀 같이 법 못하는 근데 대신에 좀 가함나니 티난 가함나니 함양나니 어자가는 지니 이만 좀 누구나이 어자간 바고 대신에 야벌 바가 카케를 그런 너 좋고 보지 마면 그냥 나니 거고 Teka sapang ke nadi mia bo Bangalore hastewa chini Tripura se khorchat kitanga nogo chana maikre hinai phatar hastewa samung tangla thamani bahano ju khorchana nogo klangai te boni nana nogo khorcha klangai ma phata kari hinai chin sai manka te phatar hastewa samung tangai taune bagai samung tangla thamlaka Tripura hastewa Tripura sarangni ajimung lama karini bagai no ini nichini tongthai hanoya kare phatar hastewa samung tangnani bagai matho bohol tomani bagai khogoi chakhanke boibe manjake tawjake pujaknai gai aboni bagai thama usi mane khub khobor hamia nahin mano tako khorsa mia Bangalore hastewa gari ekhaje tinga ojagna thicha chaja thithaga boni mangkethito khonasoni rok sokpayan hai khakbayo tabo kono Bangalore sakam nogono toni jakha haike lokor asun to je phani sala chungte bom haike Tripura ni je politics ni
je jungjang tongmarok no tui ang kaisa norok ni norok ni bwskang tui kaine norok naithok di soya nokbar tv no tei finally sikang kaisa o nokbar tv no subscribe kori share kene tapok di norok ni bogai tebo sarbo no kwtal kwtal kok tongma tubui phaimanani jotono hambai.